Inggerisnya dia panggil anaerobik. Anaerobik ya. Keadaan anaerobik ini memungkinkan kuman-kuman yang aerobik, yang aerobik mati. Melainkan yang toleran aerobik. Yang aerobik itu Ya. banyak-banyakannya yang aerobik ini yang betina. perlu oksigen. Wow, yang aerobik itu banyak betina lah. Tak juga. Ya, sebab aerobik penting ya. Itu yang macam itu. Ini Ustaz jadi nakal sikit. Dia macam itu. Ya. Yang aerobik ini sifat kuman itu hanya perlu kepada oksigen untuk hidup, untuk mandiri. Maka apabila air tergenang, yang aerobik ini yang memungkinkan manfaat kepada tanaman itu sudah tidak berdaya mandiri. Yang mandiri itu anaerobik, iaitu kuman-kuman yang bisa mandiri tanpa ada oksigen. Kuman-kuman sedemikian mengeluarkan gas-gas hidrogen sulfida, metana dan sebagainya yang membuat keadaan itu tidak aman untuk tanaman sedemikian membesar. Ya. Itu situasi dalam tanah. Kalau orang Inggeris panggil, dia panggil soil conditioning. Ya. Baik. Banyak yang Pak sebut itu kita boleh uraikan kerana dia sebut perkataan aerasi. Aerasi itu perkataan Indonesia yang ambil daripada perkataan orang Inggeris aeration. Melayunya pengudaraan, iaitu memberi udara kepada tanah. Membajak memberi udara kepada tanah. Mikrob-mikrob yang kuman-kuman ya, kuman-kuman itu membantu ya dari segi saya kira mengundang makhluk-makhluk lain seperti cacing, seperti serangga dan sebagainya itu untuk membantu dalam hal soil conditioning itu. Ya. Memberi on the texture of the tanah. Kalau ada cacing kan, dia bora kan. Jadi akan buat laluan udara. Itulah yang disebut bioreaktor itu memerlukan kepada ruang-ruang pengudaraan yang lebih baik di sekeliling akar. Dan cacing itu tidak mengundang binasa kepada tanaman sebab dia faham hidupnya seperti pokok itu mau hidup 1000 tahun lagi. Tugasnya hanya bertasbih kepada Allah SWT. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa huwal azizul hakim. Itu saja tugasnya. Kerana makhluk-makhluk sedemikian tidak ada akal. Justru patuh saja kepada apa yang Allah SWT tentukan. Hanya manusia yang nakal. Sebab dia ada pilihan. Ya. Gitu ya. Jadi mau tambah lagi bisa ya, Pak? Hanya untuk memberi huraian ya. Ini dari Jawa Timur. Jadi satu lagi yang saya kira baik kalau guna kuman EM ini ialah ia membantu membebaskan zat-zat asli yang ada di sekitar tanaman itu untuk sampai kepada akar-akar itu. Membantu membebaskan zat-zat asli yang sedia ada dalam kawasan kita panggil ekologi tanah ya, iaitu hunian tanah atau hunian pokok supaya hunian. Apa dia kata? Hunian ini habitat. Bahasa UKM. Penduduk. Bahasa UKM ya. Ya, itu dah. Hunian. Kita menghuni bilik ini, jadi bilik ini adalah hunian. Itu ya bahasa ini UKM. Warga tetap. Saya tak mau bukan hunian. Dia tak mau guna perkataan habitat. Hunian ni. Jadi banyak zat-zat asliah di situ ya. Magnesiumnya, kalsiumnya, 21 unsur kalau enggak salah. unsur-unsur itunya
dibebaskan dengan kaedah menggunakan EM ini. Sebaliknya kalau kita guna MPK, dia menghalau semua yang ini dan mengikat zat-zat pemakanan itu daripada sampai kepada akal. Sebab akal tidak bisa menular, yang ini tidak bisa pergi. Jadi sekatan-sekatan itu yang membuatkan mudarat kepada tanaman. Zat itu mineral ke apa? Zat itu unsur-unsur yang diperlukan selain daripada oksigen dan sebagainya itu untuk tanaman hidupnya. Plus elemen. Macro and micro nutrients, ya. Ya, nutrisi. Itu bahasa Inggeris juga, nutrition, nutrisi. Saya pakai saja zat. Zat pemakanan, ya. Gitu, ya. Ada bahasa, ya. Ya. Menggunakan bahasa Malaysia yang baik dan benar, ya. Bahasa Melayu. Yang akhir sekali Bapak ada sebut yang cukup menyentuh hati saya ialah pemberontakan tanaman. Pemberontakan tanaman itu sebenarnya sekadar mengungkapkan ayat Allah SWT semata-mata, untuk mengingatkan manusia yang ada akal itu bisa berfikir sajalah. Sebenarnya daripada air yang Allah SWT turunkan daripada langit itu untuk memberi kekuatan kepada tanah yang sudah kering, yang lebih kering itu menjadi besar, lebih besar. Setakat itu, terima kasih. Assalamualaikum. Lain-lain. Saya mungkin saya nak